Ntawm na, hnub no peb tseem tab tom tuaj thaij movie na. Peb tus phab ej thib ib yog tus ib sim tod ntag na. Ib sim Hawj, tus phab ej thib ib. Tus no yog tus nees ej uas, tus no yog tus nees ej. Nyob zoo hluas nkauj. Koj hu li cas? Xeem dab tsi os? Hnub no koj tuaj koj tus dab tsi nyob rau, tus thib dab tsi nyob rau daim neem no? Koj puas xav tias koj yuav ua kom tau zoo tshaj plaws nyob rau daim neem no thiab? Ua kom zoo tshaj plaws na, ua kom nrov kiag ntag na. Tseem tshuav ob tug nees ej nyob rau ntawm no thiab.